Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɣän Kinyɛ Jany. Cä bɛ raar mi nan kä tekɛ nɛy ti liɛpɛ ni kɛ. Mi liɛpɛ timeline kä Africa, ɛ timeline kä Europe, ɛ timeline gua̱thni diaal. Ɛn ta̱a̱ kɔn nɛy ti kɔn ta̱kɛ kä US, ɛ 9 kä kɔmɛ tekɛ dier mi yɔal kɛ 16 minute. Ba tekɛ nɛy ti yakɔ rum kɛ jɛn ta̱a̱ mɛ yɛn ɔ. La gua̱n kɔn yɛn kɛ jɛ. Mi liɛpɛ ni nɛy ti la wu te ca muc ɛ Kuoth ɛ cak naath. Mä ca ji̱ muɔ̱th ɛ Kuoth, mä ca ji̱ muɔ̱th ɛ Kuoth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ca. Cɛ ji̱ muɔ̱th ɛ gat nyaal, cɛ ji̱ muɔ̱th ɛ gat dhɔaal. Riet in go̱o̱rä bä ka̱m ji̱. Wecdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ success dee la bumɛ lɔ̱ŋɛ. Tɛkɛ ɛn pɛth kɛ gua̱n nyier. Mɛ bä ka̱m ji̱ agɔaa. Wecdan tɛkɛ ɛn pɛth kɛ gua̱n nyier kɛ mɛ cɔal kɛ rɔ̱th. Ni mɔ diɔ̱kdiɛn. Liŋ kɛn tɔ ca jɛ bi jakä bɛ for long. Jiɔni ji̱ wecdan min la gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ ɛn pɛth kɛ gua̱n nyier. Kɛ mɛ cɔal kɛ rɔ̱th. Kä mi latdä ni jɛ tɛkɛ te nyin tieen te puɔ̱r ta nööŋ kɛ raarä ɛ man kɛnɛ gua̱n. Ti kɔn gat gua̱a̱r ba kɛ nööŋ ni teredu ɛ gua̱n nyier kɛnɛ gua̱n kɛnɛ rɔ̱th. Walay bɛ gat mi duun tiit bɛ nööŋ ni nhiamdu cu ja nööŋ kɛ kä live video ti kɔn. Ɣän lueek ni mɛ te duun tiit mɛ la wee ca ka̱m dit mi yɔal kɛ ɛ wisdom ɛ Kuoth. Ɛ ca naath kä biɛ nööŋ kä live video gat gua̱a̱r ba nyääŋ ni teredu. Ɛ empath in la cɔal kɛ empath. Kɛnɛ gua̱n nyier bɛ woc ni nhiamdu wee woc nhiamdu. Bi duɔth ni kɛ teru. Ɛ riet mi lar ji̱n mi la bi wur mi ca i̱ dap a puc. Ŋäcni jɛn community dan ɛmɛ. Mɛ dhɔl ɛn ɛ nɛy dee kɔŋɛ tɛkɛ gua̱n nyier kɛ empath kɛ rɔ̱th. Tɛ̈ la ɣöö lo̱k kɛnɛ ni mi nan te teredu. Ɛn ɛ ya lan ɛ thuɔ̱k kɛnɛ mɛ ya lan ɛ thuɔ̱k kɛnɛ tɛkɛ mi cɔal kɛ abuse. Kɔn inan kua̱cdɛ jiö ji̱n, ɛn inan te teredu ba riɔ̱r kɛn. Gat mɔ gat nyaal a liep kɛ yɛ thi̱n ɛ community duɔ̱ɔ̱rä. Tɛkɛ wun te a liep ni yɛ thi̱n. Pa̱a̱t ɛn ɛmɛ mɛ ya wee ci tɛkɛ mɛ dɔ̱ŋ mɛ ya bi naŋ ɛ criminal imɛ. Ba bi lar ɛ kɛn ɛ ci ɛ gat mɛ tɔɔt ɛ kua abuse. Gat imɔ gat nyaal i̱ ŋa̱thkɛ. Nɛ piɛth ɛ pith kɛ jɛ mɛ. Community nuɔ̱ɔ̱rä la tɛn ɛ li̱pädɛ. Ba ji̱n ram in go̱o̱ri jɛ gat mi yieen ɔ min tëk lɔcdɛ. Kä ŋäci jɛ la ɣöö gat mi la ɣöö bi cieen wu bɛ ɣöö rialikä. La jiök ni ji̱ gua̱n kɛnɛ man ɛn ɣöö ji̱n cakɔ ji̱ moc kɛ run an diɔ̱k kɛ run an ŋuan. Mi wi̱c ɔ pal rɔ̱th kɛnɛ dir mi yɔal kɛ empath bɛ woc teredu. Ca bi li̱p ni yɛ. Lar ji̱n ɛn gɔaa ca bi li̱p ni yɛ thil ram bi yɛ li̱p. Ba nä teredu ɛn ɛ i̱ di kɔn te ji̱ nyuɔn ni. Yɛn cuɔrɛ gaat cuɔrɛ kɛ no̱o̱ŋ kä media. Palɛ kac luaak Kuɔth kɛnɛ ɣöö cɛ tɛk gat mä la ɣöö tɛk mä bɛ lar kɛ yɛn cuɔrɛ gaat cuɔrɛ kɛ no̱o̱ŋ kä media. Wecdan kɔn wuɔri. Kuecä mɔ canɛ liŋ ni jɛ mɔ. Mä ca kɔn dap ni kɛ nɛy ti cɔal kɛ empath. Ti nak kɛ na kɛn. Nuɔri. Nuɔri gari lɛr liɛŋ gari. Nuɔri liɛŋɛ. Ji̱n mi lueek ni ji̱, ji̱n mi ti kɛ ɛn por mi ya ka̱m ji̱ Kuoth. Mi te wisdom. Dämaar kä nyimaar, cu ja no̱o̱ŋ jɛ raar ala wä bɛ ruac kä public. Ba nä pɛth. Ba nä ji̱ nyier. Walay bɛ li̱w ni teredu. Ɛn ji̱n go̱o̱ri wä bi gaat bikɛ pi̱th di ji̱n. Gaat bikɛ pi̱th di. Mä nhɔk mi no̱o̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala wä, mä nhɔk mi kua nhɔk lɔcdu. Kä bia wä nyuɔ̱th public, ba wä naŋ ni nhiamdu. Ji̱n lot ni ɣöö di, mä no̱o̱ŋ ɛn gaat no̱o̱ŋ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Ma thil i̱ interest. Interest duɔ̱ɔ̱p ba wee yi dap. Thil i̱ interest ɛn ɣöö nɛmɛ, mä ya ka̱mä Kuoth. Dee jɛ protect. Yɛn min ba raar kɛ jɛ. Gat mi yieen wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lot ni jɛ. Kä tɛkɛ wisdom. Cu jɛ no̱o̱ŋ kä public. Ba nä ɛn pɛth. Ba ni ɣä ji̱ nyier. Ti thil lacdiɛn thilɛ diɛr mi yɔal kɛ destination wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba ni ko̱ tɛ mi nan la bɛy garam dɔ̱ŋ bɛ wee dee lan gatdä. Ko cɛ jɛ luäŋ ɛn ɣöö ɛn gat mi yɛn ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ dignity mi dee practice kä jɛ. Gatdu ba nä yɛn lueer rɔ̱dun. Mi ba wä lueer ni yɛ lueer rɔ̱dun. Ji̱n mi yi gat mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi te wisdom mi yɛ no̱o̱ŋ. Mi wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ kä public ba nä ɛn pɛth. Ba nä ɛ ji̱ nyier. Guän nyier ɛ jɛ ni cɔal kɛ cɛytan, cɛytan mɛ yɛn ɛ tɛkɛ mi cɔal kɛ cɛytan ɛ. Yɛn ji̱ kacä wuɔyɛ rɔ̱dun kä kac. Thilɛ mi cɔal kɛ cɛytan. Cɛytan ɛ human mi ji̱ lɔ cok kɛ da̱ŋ rɛw. Baibol lar yɛn kiɛ ji̱ gua̱a̱th in go̱o̱rɛ ni wä bä ma̱r yɛn ɛ gɔaa gɔaa bi coth ni lɔcdu. Cɛytan ɛ human mi ji̱ lɔ kɛ cok kɛ da̱ŋ rɛw. Thilɛ cɛytan mi dɔ̱ŋ bi jiäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn a cɔl i̱ Kuoth ɔ mi yɛ cɛytan mi yɛ luäŋ kɛ puɔ̱t. Thilɛ mi cɔal kɛ Kuoth. You lying to yourself. Ko tɛkɛ kɛl mɛ la wä mɛ te confusion kä yɛ bä ma̱r yɛ nɛ gɔaa. Bi na wä jiɔ yɛ gat dee ya tim ni yɛ Kuoth. Okay, kä cɛytan koc lɛ ba̱ny wi̱ni. Ji̱n a lueek ni ji̱ mi la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä kä la bi nyan nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n cu ja̱ bi rɔɔdu ga̱a̱y. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ mi yɔal ɛn pɛth mi ya la̱th thi̱n. Tɛkɛ mi yɔal ɛ guän nyier mi ya la̱th thi̱n. Tɛkɛ mi yɔal ɛ guän muɔ̱ɔ̱ni. Tɛkɛ mi yɔal kɛ rɔ̱th. Ŋäcni kɛn tɔ diaal ɔ. Bikɛ ja̱l ji̱ rɛy tekädu cikɛ ciɛ thilɛ mi yɔal ɛ cɛytan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛytan mi la pal kɛ mi kenɛ jiɛ mi la pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn nɔ la nɛni la ɣöö näk mät bä ca ka̱m ji̱ Kuoth ɔ la pal ɛ kɛ ɣöö kenɛ jiɛ. Ɛn i̱ lueek ni yɛ yɛn i̱ ti kɔn ila ɣöö tia̱kɛ gat ti te wisdom. Mi ti kɛ gat mi gat nyaal mi tɛkɛ wisdom kɛ gat dhɔl. Cu ja nuŋ i̱ kɛ la video. Ba thuŋ ti redu ɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Ma rɔal yɛn ɛ cɛytan ɛ ya gat dee ya thilɛ gat mä ya wä lam ji̱n ciɛ wä no̱o̱ŋ kä public mä la wä guän nyier bɛ thuŋ ni ti redu. Liɛpä ni ji̱, liɛpä ni ji̱ cu por nan duŋ ti ni la liɛp kɛ thi̱n ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Mi la wee nyaŋ ŋaŋ ŋaŋ ɛ bɛ liɛp ba nɛ wä kuɔm run ɛ gua̱n. Mi wi̱cɛ wä no̱o̱ŋ kä la video ba thuŋ ti redu. Mi wa thuŋ ti redu ja ji̱ na a Kuoth. Ɛ ji̱n in ciɛ no̱o̱ŋ kä public ɛn ɣöö ba bä nä. Ram mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy ti ji̱ ti tɔ̱ ji̱ jiääni ca la nhɔak kɛ kɛn. Ram mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ nɛni jɛ la ɣöö tämɛ tɛk te ruac kɛ ciöör wur mi yɔl ɛ Riek Machar ɔ. Guän jiääni cɛ ram mi gɔaa cɛ nhɔk rɛy tekädɛ. La guiy yɛn jɛ ɛn position nan te ram thi̱n kɛ jɛn dɛ wä la duundɛ cɛ jɛ ŋäc yɛn ɣöö jɛn ɛ guän jiääni. Kɛ ɛn ram mi nyiir mi te ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ram mi nyiir mi nan te ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ram mi yɛn ɔ la go̱o̱ri nɛ ɛn duundu. Ɛ yɛn ɛn mi lueek ni yɛ. Kä bɛ yio̱k gä. Kä ba kɛn jɛn dhaman ɛmɛ. Dhaman ɛmɛ, dhaman mä ram mi te kä Africa. Bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ni ɛ lar ɛŋu. Cu ja̱ bi̱i̱n por rɔ biɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ba wisdom inan ya ka̱m jɛ Kuoth. Ɛ ba bɛ guiy ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Ɛ ba bɛ guic ɛ ɣöö ɛ mi nani wee ɛn ɛmɛ ɛ duundä. Mi jiɛ guic nɛn dier mi yual kɛ ɛn Facebook mɛ ca create ji̱ kɛ mɛ. Tɛkɛ ram mi la päl ni nyɛ ni ni jɛn profile ɛ la ɣöö guic ni profile ram mi dɔ̱ŋ. Liŋɛ ni gɔaa nɛn Facebook mɛ ya create. Tɛkɛ ram mi la ɣöö gui̱n ram mi nan ni la ɣöö ci gatdɛ cɛ post. Bi ram mi dɔ̱ŋ bi jiɛ bɛ ɣöö gui̱n ni nɛn gat ram mi dɔ̱ŋ. Kä kuec mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kä ɣöö ram mi dɔ̱ŋ cɛ gatdɛ yɛ post. Ko mi ji̱n mi ŋäc jɛ tɛ mi cɔal kɛ pɛth. Pɛth ɛ ram mi la temɛ jɛ meni ciɛp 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 ɛ war bɛ tim. Bɛ lath lɔɔc gat ram mi dɔ̱ŋ. Ɣän cäkɛ witness kä dämaar mi dap nɛy kɛɛl. Ɛ ci wun pɛth ɛ yiëë dier mi yɔal kɛ ɛn ciɛp ciɛp inan in la min la cɔal kɛ ciɛp ciɛp. Ciɛ kä la̱th lɔc gat ama meni mi̱em ti la cɔal kɛ mi̱em. Yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yan a te Cɛytan. Cɛytan ɛ human mëë ji̱. Go̱ri, go̱ri. Ɛ either thilɛ ram mi ya ca yɛ ciëndun ɛ la ɣöö mi ya ca mɔ human mi can believe anybody. Mi mɔ ram mi la pär rɔɔdɛ ni kɛ biɛt ko̱n ɛ ram mi na la pär rɔɔdɛ ni kɛ biɛt. Tɛkɛ nɛy ti nyiɛɛr kɛ jɛ kɛn. Nɛ ram mi la bit ɛ yäŋ ya kuän no̱o̱ŋ ɛ la ɣöö la bia wä jiön yäŋ a wurɛ ya kuän no̱o̱ŋ wan wi̱i̱ kuɔn. Tɛkɛ nɛy ti nyiɛɛr kɛ jɛ kɛn. Ɛn ɛ gaari kä nyiri por inan in duŋ tit inan in la ɣöö ca moc kɛ wisdom ɛ Kuoth. Cu ja nuŋ ɛ kä media. A jɛ yi ruac. Mi wee ruac ba na tere du ɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Palan kɛ pal lucɛ keni ni guir mi wee wä ruac ɛ wee wä ruac ɛ la ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ni ri kɔn ɛ la ɣöö ram mi dee support ni jɛ ɛn ɣöö gat ɛmɛ ŋäc ɛ ŋɔa. Tɛk ɛmɛ te ni ɣöö dee nään ni jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ. Ɛŋu ka ka̱m ni ɛ Kuoth ɔ ji̱n mi ba wä lueek ni ji̱ walɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Mɔ yi wi̱i̱ jɛ nhiamɔ. Tɛkɛ ri̱c ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Nɛ ŋun dee buɔ̱ŋ jɛ kɛ bi luäŋ bikɛ luäŋ kɔn ji̱kɛ. Ko̱n ɛn pɛth can ruac jɔɔdiɛn tämɛ. Pɛth in tɔ̱ pɛth can ruac jɔɔdiɛn. Gɔ̱lɛ gɛ piny. Gɔ̱lɛ gɛ piny kä community dan pɛth in tɔ̱ pɛth gɔ̱lɛ gɛ piny. Rɔth ɛmɛ ca ku lar. Ko kɔn tanɛ kɛ genetic mä la wä ci thuɔ̱k cɛ jɛ go̱r in wä bɛ lar. Nä rɔth in lan in la wä, nä ram mä la wä mä ca wä nä mun. Bɛ wär, bɛ kulɛ wä rɔac. Cikɛ ŋäc jɛ rɔ tekɛ kä genetic dan. Genetic dan. Go̱o̱r rɔɔdun ni wä ji̱n bi bä raar thi̱n. Mä ci ram mä la wä ci li̱w, ciɛ bi wär rɛy kɔ̱kä. Ɛ biɛ kulɛ wä rɔac ci ram mä te tekä. Genetic dan tekɛ riɛk. Kä riɛk dɛ biɛ fix kɔn. Genetic dan kɔn wä ri tekɛ riɛk. Riɛk dɛ biɛ fix kɔn. Mä kacä kɛ ɛn ti lat ɛ ti. Lo̱c yɛ run kɛ muɔlä. Ɛn ɣöö tɛkɛ human mä ya ca nä community dan. Ɛn ɣöö ram mi yi li̱w bɛ wä nä kɔ. Wɛcɛ wä nä rɛy kɔ ya tɛthin. Mä kanɛ tirɛ gɔaa cie mani la wɛcɛ wä nä rɛy kɔ bɛ wä rɔac. Community dan tɛkɛ riɛk. Thilɛ Jesus mi banɛ bä la thuɔ̱k geri wä bandan la thuɔ̱k kɔn nuɔri. Otherwise mi kui̱ yɛn yɛn ɔ. Mi la bi gat mi tɔt. Go̱o̱rɛ ca la̱r ji̱ wur mi yɔalɛ kinyɛ ji̱. Kän ti kɔn yan canɛ kɛ bi cɔl lɛ i̱ buli canɛ kɛ bi cɔl lɛ kɛnɛ kɛ ji̱ kɛnɛ itɛ lɛ wä canɛ pal guel. Canɛ kɛ pal guel la kɔn. Kɔnɛ wä wɛɛran wɛ yɛ wänɛ rɛy kɔaram yi li̱w. Ɛ bɛ bɛ ruac kä mi ya wä jiɛ thi̱n ba kur. Ɛn inan mɛ cɔal kɛ kuɔr ɛ pal ɛ jɛ. Tam ɛ wanɛ thi̱n ɛ pal ɛ kuɔr. Kɔn ɛn kuëëri la jiöc Yecu ja lar yɔ. Kɔn ca kɔn ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c mi jiääk. Ɣän mi ba raar kä bɛ gä. Liŋɛ nɛ gɔaa mi tɛkɛ mi ya ka̱m ji̱ Kuoth, Kuoth dee cak ji̱ mi tɛkɛ wisdom. Ɛ tɛkɛ wisdom in la cɔal kɛ wisdom. Ɛ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ bɛ com kä ɛn por. Ɛ jɛn gat inan la liŋi. Min ci criminal i̱ kulɛ bä bi raar ɛn tämɛ tɛmɛ cɔal kɛ abuse. Gat in gɔaa mi mɔ gat nyaa la liep rɛɛ thi̱n. Puɔ̱rɛ kɛ mini loc wur mi kee locdɛ ken ɛ luɔ̱ŋ ɛ puɔ̱rɛ gɔaa. Ɛ bɛ locdɛ bɛ ken ɛ puɔ̱rɛ gɔaa. La wuɔc kɛ jɛ teri dɛ ɛ nyam mi yieen ɔ kɛ ɛ gat mi yieen ɔ. Duundan ci abuse duundan. Ɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ la cɔal kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n biɛ naŋ ɣän, ɛ ji̱n mi gɔaa biɛ naŋ ɣän. Ba i̱ jiök pilan biɛ naŋ ɣän. Mɔ la nɛnɛ jɛ la liɛp kɛ gat mi duŋ ti la liɛp kɛ yɛ thi̱n ciëndan ɔ ci abuse. Gɔɔy bia rɔ̱dun kulɛ wä abuse kɛ jɛ mi gɔaa bia rɔ̱dun kulɛ wä abuse kɛ jɛ bia kulɛ wä turn la wä la mi jiääk. Ɛn ji̱n mi ti kɛ ɛn puɔt rumɛ ya ka̱m ji̱ Kuoth. Cu ja bi nöŋ kä live video, live video mɛ yɛ thia̱ŋ kɛ ɛn pɛth kɛnɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Mi wa wä na tëë du cu ja bi na wä ŋɔ̱ŋ ɛ wi̱i̱ kɛ run. Muny mi ya ka̱m ji̱ Kuoth lar kɛ jɛ ni wä yäŋ yi kɔɔr ni cieŋ cu ja bi na jiɔ cieŋ kɔ. A wa wä liŋ ni jɛ ni wä pɛlan yɛ cieŋ yɛ kɔ. Mi yi kɔk kɛ thurbil mɛ niɛw ɛ jɛ wa wä nɛn ni jɛ la wä jäl ɛ ji̱. Tɛkɛ nɛy te nɛ ram mi nan wi̱i̱ wä kɔk kä jɛ. A yäŋ a yio̱o̱ku bä la wä tekɛ kä bɛŋ ci go̱o̱r kɛn wä bi thop kac. Ba i̱ wä jiɔn ram mɛ thilɛ mɛ jäl kɛ jɛ. Jiɔk ni ji̱ thilɛ mɛ jäl kɛ jɛ. Bi mi nani mɛ guɔ̱n lɔɔrä bɛ wä larɛ ji̱n ti̱i̱ kɛ ŋu. Cɛ jɛ ŋäc yɛn ɣöö yio̱o̱ku kɛ ruɛdi. Ɛ ɣän ji̱n mi nani a ka̱m ji̱ Kuoth mi baba lueekni ni ji̱. Whether kuɛ la gat nyal kɛ gat dhɔal. You need to shut up. Muc cɛ muc. Kä muc mi bä la̱r yɛn ɣöö muc cɛ muc. Tekɛ gat ti bɛ raar te thil manikiɛn kä thil guanikiɛn kä luäk kɛ manikiɛn ɛn guanikiɛn. Mä bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa mä bi jiɛ muc ɛ muc mä ya ka̱m ji̱ Kuoth. Tekɛ gat mi yi ben ni kä outside world ɛn tämɛ. Jälɛ la ɣöö thilɛ man kä thilɛ gua̱n ɛn tämɛ ɛn jɛ ram mi luäk man kä luäk gua̱n. Bi mɛ la ɣöö ci ben kɛɛl kɛnɛ man kɛnɛ gua̱n. Ɛ jɛ ram mi nani ni la ɣöö mi tekɛ mac derɛ man kɛnɛ gua̱n derɛ kɛnɛ. Liŋɛ ni ɛn gɔaa kä jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa jɛ cuth ni ji̱thdu. Min ca no̱o̱ŋ ɛ man kɛnɛ gua̱n raar. Ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ca no̱o̱ŋ raar. Ɛ ram mi ku pulɛ ni ɣöö man kɛnɛ gua̱n derɛ kɛnɛ nowadays. But bi mi naan yi ben ɛ täŋ täŋ ni kä ruaadɛ. La guiy yɛn ɛ man kɛnɛ gua̱n ëë yɛ ba̱ny piny ni ɣöö ɛ ram mi dee tëk kä ram mi derɛ tëkdɛ derɛ cuɔ̱p. Muc kɛ gööl. A yɛ luɔc yɛn ɛ gat inan la wee ɛ cä ɛ muc kɛ gööl. Thɔŋ inan la wër thi̱n mi ŋäc ŋɔa. Mi wa mi lar jɛ nu ŋuani diaal kɛ gööl. Thɔŋ kä gat nuɔ̱ɔ̱rä mi nan loc ni thi̱n mi ji̱ loc thi̱n. Ti kɛ diw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tɛkɛ mi na̱k kɛ nɛ mi no̱o̱ŋɛ ni rɛy riɛmdɛ ɛn tämɛ. Kä tɛkɛ mi näk mi no̱o̱ŋɛ ni rɛy riɛmdɛ bä. Ɛ rɛw ti ti kɛ kɛn kɛɛl kɔn bi liŋ rɛy tiekädu. Tɛkɛ mi näk ni nɛ ni nan no̱o̱ŋɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn. Kä tɛkɛ mi nan na̱k kɛ mi no̱o̱ŋɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn. Liŋ kɛn tɔ. Otherwise ci guɛl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ guɛl kɛ ji̱. Ci ɛn jɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti thi̱n. Min ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ ji̱. Kä min ɛ la ɣöö min ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la ji̱ näk yɛ ji̱n gua̱ndɛ. Liŋ kɛ rɛw ti̱ti̱, rɛw ti̱ti̱ liŋ kɛ subject kɛ wänɛ ŋi̱thdu. Ma kekɛ wä ŋi̱thdu bi ji̱n bi dueer rɛy tëkädu, tëkdu bɛ la tëk ma dɔ̱ŋ. Min ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ ji̱. Kä min ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ ji̱n. Rɛw ti̱ti̱ cu ja̱ biɛ lar tɛkɛ ram mi gɔaa kɛ ram mi jiääk. Ɛn i̱ nööŋ näk ɛ ji̱ kä ɛn i̱ ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ ji̱n. Rɛw ti̱ti̱ nööŋ ni kɛn ɛ gɔaa go̱o̱r gua̱a̱n ti thi̱n, gua̱a̱n ti thi̱n. Gua̱a̱thdu mi naan in ti thi̱n yɛ i̱ ca thi̱n ɛn Kuoth i̱ cak ji̱. Go̱o̱rɛ, mi ken i̱ go̱o̱r, ti kɛ riɛk rɛy tëkädu. A jɛ riet in bä bɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa kä ben raar kɛ nyɛn tam ɛn ɣöö biɛ liŋ mi ti kä diɛɛr mi yɔal kɛ Africa ti anywhere. Mi ben raar kɛ nyɛn gua̱a̱th mi yɛn ɛ liŋɛ. Mi yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ ji̱n. Kä mi yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ ji̱. Liŋ kɛ riet da̱a̱r ɣä tɔ̱ ɛn kɛn bä ba̱ny ji̱ ɛn ɣöö mi yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kiɛ rɔɔd ti̱i̱t bɛ inä. Kä jɛn bä mi kiɛ rɔɔd ti̱i̱t bä biɛnä. Rɛw ti̱ti̱ liŋ kɛn ɛn gɔaa. Kä mi nööŋ kɛ rɛw ti yɛn tɔ ɛ piɛth. Ɛ rɛw ti yɛn tɔ mi nööŋ kɛ ɛ piɛth kä ruaadɛ, piɛth kä ruaadɛ. Mi yiɛ pi̱th ɛn ɣöö bi gɔaa. Mi ŋäc ɛ ŋɔa. Bɛ car ɣöö ji̱n bä ji̱ ram ëëdan cieŋ a pi̱th ɛn ɣöö bä gɔaa. Mëni ji̱n bä tëkdu bɛ nyɔk cup. Rɛw ti car kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko̱ ram mi bi tëkdu cuɔ̱p ɛ jɛn kɛ ram mi bi tëkdu ŋu ɛ jɛn. Cä ni min ɛ ram in ci jiɛn ɣöö bi tëkdɛ ŋu ɛ jɛn ji̱n yiëë decide ɣöö bi tëkdɛ bi ŋu. Ti̱ti̱ mi keni kɛ car wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thilɛ te kɔ̱ŋ te ala ɣöö bi wä nyɔk jiäk thi̱n. Ti tɔ̱ very important. Rather than ɣöö bi mi naan in guic yi bi ɛ guic ala ji̱n. Mi keni ɛ tir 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 kɛ. Kɛl mi ba bä la̱t kɔn kɛ ɛn jɛn dhaman ɛmɛ mɛ la wä mi wa thuɔ̱c yɔ bi wä na tɔ̱ɔ̱c. Tir kɛn ti̱ti̱ min ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ la wä ciɛ rial ɛ kä la wä tëkdɛ ɛ tëk mi gɔaa. Tɛkɛ ca̱r mi bɛ wä kuany mi ji̱ ŋäc ca̱r mi ɛ la wä nɛn ji̱n bä yäŋ yi tëkdɛ yiëë ja̱a̱ bɛ gɔaa bä. Go̱o̱ri jɛn wä bɛ tëkdu bɛ luth. Ɛn tɛk mi yieen ɔ jɛn a thi̱n kä genetic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n nɛn ji̱ ram mi naan ciɛ go̱o̱ri ni ɣöö bi ɛ peace bɛ la ram mi gɔaa. Jɛn kä decision ɛmɛ bɛ kuany go̱o̱ri jɛn ɣöö bɛ tëkdu bɛ luth. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ciɛ jiɛn ɣöö bi tëk ran bi ɛ naŋ nhiam. Jaak ni rɔɔdu ɣöö bi rɔɔdu gaŋ kä jɛ bä. Raan mi ciɛ jiɛ rɛy tëkädun ɣöö tëkdɛ bi ɛ naŋ nhiam mini ji̱n bä gaŋ rɔɔdu kä jɛ. Ko ɛ jɛn in bi ɛ kulɛ wä approve ɛn ɣöö ji̱n ɛn ɛ dual kɛ ji̱ kɛ ɛmɔ ŋu. Ma wi̱i̱ ɛ wä la̱r kɛ la̱r ca̱l ëëdan ëë jiök nyaŋ ɣän ji̱n ɣän ji̱n mɛ la dual ɛmɛ kui̱ jɛn ɣöö ta̱a̱ lɛc. Mi wi̱c ɛ wä la̱r kɛ läni mɛ yɛn ɔ. Bi pɛn kä 0. Go̱o̱r rɔɔdu näŋ gɔaa, go̱o̱r rɔɔdu näŋ gɔaa bi rɔɔdu ŋa̱c ti wi̱nidiɛn. Kɔnɛ ni yi nöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä ken i̱ careful mä ken yɛ la̱th lät kɛ jɛ. Tɛkɛ ram mä la ɣöö näk gua̱n kɛnɛ manɛ nowadays. Liŋɛ näŋ gɔaa mä ken yɛ liŋ tɛkɛ ram mä näk gua̱n kɛnɛ man. Ba rɛn ni näk ɛn ɛ gua̱n kɛnɛ man ɛŋu? Bi ta̱rɛ bi ɛ pa̱r rɛy ji̱n. Mi näk ɛn ɛ man kɛnɛ gua̱n ɛŋu bi ta̱rɛ bi ɛ pa̱r rɛy ji̱n. Kä tɛkɛ ram mi näk ɛn ɛ gaat ti kɔn yɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gaat ti yɛ nööŋ ɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n näk ɛ kɛ la ji̱n. Mi näk ɛn ɛ gaat ti yɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛŋu? Ta̱rɛ bi ɛ pa̱r. Tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Päri ta̱rɛ. Secure yourself. Ji̱n ku rɔɔdu secure. Kä tɛk gat ti yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti yi rɔɔdu bi secure kɛ. Kä tɛk gat mi bi rɔɔdu secure kɛ jɛ. Kä nɛn in kual mi yiëë jiö ji̱n ŋu kual ji̱ mɔ. Bɛ yi näk kɛ jɛ. Min yi dap nɛ ji̱n kä kuël kä gui̱i̱ jiö bi ci kual. Bɛ yi näk. Ma wayɔ kac ban ruanyɔ. Kömi ji̱ ti kɔ̱ŋ mi ji̱ kɛ kual. Ɛ bɛ wä kual kä ruaadɛ nɔ ciɛ naŋ kä wä bɛ kual ɔ bɛ inäk kɛ jɛ. Magit ca dääk ni raan kɛnɛ man kɛnɛ gua̱n. Duundɛ ji̱n ti latku. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ mä yɛ ca. Mä la lar jɛn ɣöö mä baŋä näk nɛ maar kɛ baŋä näk gua̱a̱r ɛ jɛn ɣöö. Mä thil duer, thilɛ duer tɛkɛ mä ya ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä thil duer. Ɛ cäŋ bi ciötdɛ bi ɛ yiëth bith kɛ mä yi̱mɔ duer ɛ bɛ jiö ciɛ duer ɛ. Bi ɛ näk nɛ ji̱n ba dee yɔm mi wi̱i̱ ɛ wä näk ji̱n. Ɛ riɛkdɛ tɛ tërädu. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ gua̱n thuk kɛ kɛn gua̱n kacä. Kɛ gua̱n kacä jɛn ɛ jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa. Gua̱n kacä ram inan i̱ ci mä jiääk. Cɛ la̱r. Cɛ jɛ bi community yɛ mä jiääk yɛ la̱r. Ko dual kɛ jɛ ko ram inan in dual kɛ wä cɛ mä jiääk yɛ la̱r. Ɛ ram i̱ yɛn ɔ näk nath ci ram i̱ gɔaa. Ram kɛl imɔ the worst human on earth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mä yɛ bä jiääk mä yɛ la̱r. Dualɛ kɛ ɣöö bɛ lar. Ɛ ram mi yɛn ɔ jɛ ram mi la liɛw ɛ yɛn ɛ yɛ. Ko cɛ jɛ go̱ri bɛ comedian inani ɛ riɛk inani yɛ la̱r. Ɛ jɛn ɛ mi kuɔk kɛ jɛ ban ji̱ li̱w by any mean. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ nɛ tɔ̱ worst people. Ko ram mi ŋäc thuɔ̱k bɛ jiö cɛ la̱r. Ko riɛkdɛ ɛ jɛn ɛ mi kuŋ näk kɛ jɛ, it's gonna be up to you. Bi kulɛ wä car mi la bi believe kɛ la bi gua̱n thuɔɔkdi. Ba ram mi nani guic jɛ lo̱o̱ ɛn jɛn mi wɛcɛ wä kuɔ̱c ji̱n ɣöö ka̱n ɛ la̱r. Bia rɔ duun nääc yɛn ɛ jɛ. Cɛ la̱r kä ben jiök ka̱n ɛ la̱r. Ɛn ɛ kɔn ɛn lueek ni ji̱ ɛ la ɣöö mi tɛkɛ por mi ya ka̱m ji̱ Kuoth mi te wisdom. Cu ja nuŋ i̱ kä live video. Ba thoŋ cuŋ te rɛdu. Cu ja bi na wä näk kɛ pal. Ji̱ nyiri kɛnɛ thi̱n, special bɛ dhiat community dan kɔn Nuɔri. Ɛnɔ nɛni Riek Machar wa wä naŋ ni thok duëë dɔkɔ. Ɛ ram mi yieen ɔ thilɛ gat mi ya dam mi ci Riek Machar. Thilɛ wur mi ya dap thok duëë liɛn mi ci Riek Machar mi dee Riek Machar päl kɛ jɛ. Ɛ Nuɔri kɔŋ. Riek. Tɛkɛ ram mi la wä duŋ ram in dɔ̱ŋ inan in mɔ duŋ ram mi dɔ̱ŋ mi ciɛ jiɛn ɣöö cäŋ läth ni tër kɛ wi̱i̱ mi yiɛ par. Bɛ jiö ya ko̱r ya ɛ go̱r kɛ ji̱ la wi̱i̱ wä cɔl a buɔc. Ciɛ ŋäc yɛn ɣöö kuɛ rescue ni life du. Ko̱r Riek tɛkɛ ram inan in la wä min mɔ criminal min näk na wi̱i̱ kɔa kɛ min wä na wä ni rɛy kɔakni kɛ min lɛl ŋu. Ɛ ram mi yieen ɔ cɛ yɛ la ŋäc yɛ la jɛn ɛ guäth ni jɛn nɛɛni nan ɛ wä na wä ni rɛy kɔakni jɛn ɛ guäth ni jɛn. Ɛ jɛn ɛ tɛkɛ lɔl. Ɛn ɛ ji̱n lueek ni ji̱. Mi wakä wä lar ɛ example tɔ diaal ɔ lueek ni ji̱ mi ti kɛn por mɛ ya kam ji̱ Kuoth. Ba na tëë du. Ɛ ji̱ jiääni. Ti nyier kɛ duŋ ram mi dɔ̱ŋ. Facebook mɛ nɛ duundu mi nani mɔ duundu mi ya kam ji̱ Kuoth. Tɛkɛ te la wa guic ni yɛrɛ mi dee la duundɛ. Guic raan a yɛrɛ mi dee wä la duundɛ. And instead of dee jiɔn ji̱, you are blessed. Guic ni jɛ derɛ wä la duundɛ. Tëk mëëdan tëk ɛn wal kɛnɛ tëk ɛ thia̱k ɛ tëk mi jiääk. Mi bɛ kulɛ gääth thi̱n tëk ɛn wal kɛnɛ tëk ɛ thia̱k ɛ tëk mi jiääk. Tëk ɛn wal. Nɛn duun ti̱i̱t du mi nani mɔ duun ti̱i̱t du mi ya ka̱m ji̱ Kuoth kɛ ɣöö tɛkɛ respect kä tɛkɛ luth. Nɛ wur mi la ɣöö more than 40 years old mi ya jiö cɔwdu la tɛ duŋ duŋ tɛ duŋ duŋ tɛ duŋ. Kä nɔ ci ɛn yieen ɔ ɛn ɛ wɛy inan in gui̱i̱ kɛ jɛ. Ko ɛn mi duun ti̱i̱t ɛn vision. Mi tëë ɣöö dee raan dee abuse. Ŋa̱ckɛ jɛ gat mi tɔt. Nɛ mi naan min te lueth, min te lueth. Mi yiëë moc kɛ visa, mi yiëë par kɛ yiëë moc yɛ visa. Ŋäcni yɛ rɔm visa du bɛ lo̱. Cu ja yɛn ɛn raan ca ka̱m dirɛ mi yal kɛ mission dee Kuoth dee cak naath. Nɛni nan te lueth, min te lueth. Mi yiëë pal wi̱i̱, mi yiëë pal wi̱i̱, ɛn visa mi yiëë ka̱m jɛ yɛ nhɔk. Cäŋ yi pal yɛ wi̱i̱ baŋ, na wi̱i̱ mɔ wi̱i̱ baŋ, cäŋ yi ba̱ny ni yɛ wanɔ la wä yiëë pal wi̱i̱, mi yi wee kä mi yɛ visa yɛ nhɔk. Ŋäc jɛ ni wä tɛkɛ mission mɛ a ka̱m jɛ Kuoth. Ti̱i̱dɛ ŋurɛ ti̱i̱ ran. Ko̱n ɔ yɛ ben raar la human ɔ ran. Ni yɛ ni mani gan ŋa̱ckɛ jɛ kɛn. Ci kulɛ wur mɛ la wä ca gat ca yɛ lueth kɛ thi̱n. Mani gan nɛ gat inan yi pal wi̱i̱ mi yi wee kä mi yɛ thi̱n inɛ. Ŋi̱k la ŋi̱k mi la cɔal kɛ ŋi̱k kɛ Nuɔ̱ri. Ni kä ruaadɛ yɛ gat ca yɛ jakä wä bɛ lueth. Koth as long cɛ wi̱i̱ kɛ lɔŋ ruan. Ŋi̱k la ŋi̱k dɛ ni kä ruaadɛ. Cɛ gat cɛ ja la wä ni wä bɛ lueth. Ɛ lueek ni yɛ, yɛn i̱ kɔn ila wä ti kɛ por mi duun tin mi ya moc kɛ wisdom Kuoth. Cu ja käm yɛ, cu ja no̱ŋ yɛ kä Nuɔ̱ri. Nuɔ̱ri kɛ ji̱ nyier. Ca la ni kɛ jɔ̱ɔ̱r. La bä wun Nuɔ̱ri mɔ ca ŋä dap kɛ riɛm mɔ thi Nuɔ̱ri ŋuan ni nɛy kɔn te ji̱ nyier kä kɛ. Mi cik i̱ Nuɔ̱ri mi gua̱n nyier mi diw yɛ jiɛ gua̱n nyier. Nuɔ̱ri ŋuan ni nɛy kɔn te ji̱ nyier kä kɛ. Ca la ni kɛ jɔ̱ɔ̱r la bä wur mi ca wur Nuɔ̱ri demɛ ca cieŋ Nuɔ̱ri kɛ nya Nuɔ̱ri demɛ lar jɔ̱ɔ̱r ba Nuɔ̱ri kɛn kɛ ji̱ nyier. Kä nɛy tɔ̱ ji̱ nyier ɛn jɛn at this time. Kɔn nɛy tëë kɔn ɛ yi tɔ̱ ji̱ nyier kɛ lɔ̱ŋ ruan ëëdan ëëdan kɔn ɛn nään ram ɛ ruac ɛmɛ. Ka̱ŋ ɛn ɛ daf. Tëëkɛ wur mi käm nyi nyaatdɛ ɛn wur mi yieen ɔ yiëë gua̱n nyier. La jiö ji̱ gat dämaar. Ciɛ ka̱m ji̱. But kɛ generation ɛ yan ɛ ben thi̱n ɛ ŋuan ni ji̱ nyier kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mëë da̱ la kämɛ yi nyaatdɛ. Nyamɛ liɛth in la cɔal kɛ mɔ nyamɛ liɛth. Kämɛ ji̱ kɛ ɣöö liɛth ci nuɔ̱ɔ̱ri yɛ i̱ käm ni yɔ̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ i̱ käm yɔ̱ŋ nyaal. Wun nuɔ̱ɔ̱ri la kämɛ ji̱n nyam in cɛ dap puc jɛ la ɣöö näkɛ riɛmdɛ mɛ la ŋäcɛ ni ɣöö nyaatdɛ mɛ wa̱cɛ ɣöö luee. Bɛ ŋä liŋ. Thilɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mɛ la käm ni ji̱ yɔ̱ŋ nyaal. Thilɛ yɔ̱ŋ nyaal mɛ la thop kɛ ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kä genetic ŋa̱cä. Mi yiëë wun nuɔ̱ɔ̱rä mi yiëë nɛn ɛ ka̱m nyaatdɛ nɔ. Ŋäcni yɛ nyam mi yiëë nɔ. Tɛn ɛ ciöönikɛ. Tɛkɛ influence rɛydɛ. But mi nyin ɛmɛ bɛ jiɛ mi mɔ tajir in kualɛ cɔl ɛ tajir in tämɛ. Kämɛ yi nyaatdɛ kɛ bɛ jiö nyaatdɛ bɛ däär wun dee wä go̱r wur mi dɔ̱ŋ. Kɔn ti jiäri ɛ yi kulɛ ben ɛn tämɛ mi ken yɛn ɛ liŋ. Ken yɛn ɛ liŋ la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä mi ken ɛ liŋ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ wal kɛnɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɔrɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɔrɛ ɛ tajir. Kämɛ yi nyaatdɛ bɛ nyin kɛ naŋ bɛ jiö bɛ go̱r wur mi dɔ̱ŋ run. Liŋɛ nɛ gɔaa kä jɛ la̱r ji̱. Liŋɛ nɛ gɔaa ram mɛ la wä ji̱ kɔmɛn i̱ yɔ ba duunɛ bɛ wä loc. Ko luɔcni kä kɛ rɛw. Luɔcni kä mä lat ni mä la wä ji̱n ci thiec ni responsibility. Ɛn ɣöö kä nɛmɛ lotdɛ ni ɣöö di mä wi̱i̱ ɣöö thiec kɛ wɛy inan in la ɣöö mɔ wɛy mä la ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bi ŋa abuse wuɔyɛ ni ji̱. 2026 wuɔyɛ ni ji̱. I don't even need in ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bä comment du bɛ kuɛn. Comment du bɛ kuɛn, the more bɛ kuɛn, bä kɔc delete ni ji̱ bɛ dir mi yual kɛ message du bɛ delete. Ɛ 2026 ɛnɔ mä thilɛ compromise kä. Mä ruac kä la video ca bi guic ni diɛr mi yual ɛ comment ni. Cä la̱r ji̱n ɛn gɔaa, but min bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa bi coth ni lɔcdu. Wun nuɔ̱ɔ̱rä mi mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä la kämɛ yi nyaatdɛ. But mi yɛn ti jiaari ɛ ti yi bɛ ben di ci bä ben naŋ kɛ nyin ku wä go̱r kɛ nyin ram dɔ̱ŋ. Te ji̱rɛ mɛ yi ben ɛn ti jiaari ɛ go̱rɛ nyin ku wä go̱rɛ nyin ram dɔ̱ŋ. Ɛn instead ni wä bɛ i̱ jiö bi luɔ̱ny nyin ku bä nyin ram dɔ̱ŋ bä wä naŋ mëë la la̱r kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ i̱ jiö nyaatdä mä yɛ da̱k kä ji̱ bi luɔ̱ny nyin ku ca lär at this time. Thilɛ yɛ kä genetic ɛ ji̱n a wä thi̱n ɛ. Mi kun a diɛn la abuse kɛ jɛ ɛ la wä jiök ram mi di̱i̱t ɛ jɛn ca dee kueth ram mi tɔt. Kɔ nyan nuɔ̱ɔ̱rä mä yɛ da̱k mëëdan ni kualɛ cɔl yɛ kɛɛk yiëë wän mi jiääk. Kɛɛk ɛ wä jiök ji̱ jɛn ɛ nyam mi yi da̱k kä cɔwdɛ mi go̱o̱r kuendɛ biɛ kuɛn. Ɛ wän mi cɔal kɛ kɛɛk inɔ. Ɛ clean, kɛɛk ɛ ram mi mɔ clean. But ɛn tämɛ kä business nan yi ben ca lɛ jiöni ji̱ jɛn ɛ kɛɛk. Nyi ram mi dɔŋ jɔɔdɛ kä jiök ji̱ bi nyin ku bi nyɔl läth jɔɔdɛ. What kind of business? Ɛn min göörä bä lar ma yäkä nyɔm ma thi̱n in te yɛn tɔ. Biɛ ku liŋ kɛ li̱eŋ nan i̱ ci li̱eŋ ni jɛ. Ɛn jiöni ji̱ mi ti kɛn por ma ya ka̱m ji̱ Kuoth. Please. Cu ja nuŋ yɛ kä media. Ba na ji̱ ɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ni. Ba na ji̱ ji̱ nyiri. Cu jɛ nuŋ kä media. Mi wi̱i̱ ga̱a̱c run in ɣöö ŋu näk nyaatdɛ mɔ. Ɛ ji̱n in kucɛ set up. Mi wi̱i̱ ga̱a̱c in ɣöö run in ŋu näk gatdɛ mɔ. Ɛ ji̱n in kucɛ set up. Min kucɛ la̱th nhiam in ɣöö biɛ set up. Nɛy diaal i̱ wee yio̱o̱c kä media. Ma latdä mɛ tämɛ. Ma ci ŋuan nɛy ti kɔn te ji̱ muɔ̱ɔ̱n ni nɛy kɔn ya̱diɛn kulɛ pal piny ɛn te yi guiy. Kɛn ji̱ muɔ̱ɔ̱n ni pua̱nykiɛn. Liɛŋkɛ ni mi bä lar ɛn ɣöö ŋu. Köör amä la ɣöö mi ŋäc jɛ ni ɣöö ni latdä luɔtdä ni jɛ puc kä thuɔ̱k. Ɛ kɛn yɛn ɛ iti kua̱c ɛlɛ nɛn namba rundi. Kɛ guɔ̱n muɔ̱ɔ̱n ni te yɛ rɔɔdɛ pal piny kä media rɛ yɛr ni ti. Kɔn ram nan lo̱r yɛn latdä. Bɛ ŋä jiök kinyɛ bä ben. Bɛ ŋä jiök nɔmɔ meaning dɛ. Ɛn ɣöö nɛ latdä mɛ cɛ gɔaa. Cɛ bi lan ɣöö jɛn yiëë thuɔ̱k bɛ bi jiök ni jɛn ɛn ɛmɛ tɛɛnɛ. But biɛ ni nani mɔ gua̱n muɔ̱ɔ̱ni cɛ rɔɔdɛ pal piny ni kä day one bɛ wä nyɔɔl li̱eŋ kä bɛ wä nyɔɔl li̱eŋ kä bɛ wä nyɔɔl li̱eŋ. Kɛ ɣöö gua̱n muɔ̱ɔ̱ni bɛ ku nyɔɔl ni strategy ni kɛ bɛ wä rial kä gɔaa. Gua̱n ya tëë thi̱n bɛ rɔɔdɛ woc thi̱n bɛ wä la̱t ni mɛ dɔ̱ŋ. Konɛ rɔ̱th ɛ wa̱a̱dɛ mi nani kual la̱t rɔ̱th ɛ wa̱a̱dɛ mɛ ya ŋa̱c ɛ rɔ̱th. Ni kä kec mɔ kec mɛ ya ŋa̱c ɛ rɔ̱th. La ŋäc jɛn ɣöö ni kɔn tekɛ kec tin tekɛ kec kɛɛl ɛ. Ba ŋä tiɛɛr bä raan ɛ wär run mi waŋä ka̱p thi̱n bɛ la riɛk kä. Kɔ ɛn jɛn ta̱a̱ ɛn jɛn gua̱a̱n an bɛ riɛk mi la bɛ raar thi̱n ɛn ɛ yɛn ɔ. Ɛn i̱ gua̱n muɔ̱ɔ̱n i̱ la tiɛɛr ɛn rɔɔdɛ. Liŋ ni gɔaa kä jɛ wi̱c gua̱n muɔ̱ɔ̱n i̱ la ti̱i̱t ɛn rɔɔdɛ. Pɛth la ti̱i̱t ɛn rɔɔdɛ. Thilɛ ram mä la ɣöö mä dee ŋa̱c mä la ɣöö mä di̱t kui̱c mä gua̱n muɔ̱ɔ̱n i̱ mä yi̱ rɔɔdɛ ti̱i̱t. Kɔ ɛn ti̱i̱t dɛ mi la ti̱i̱t ɛ la ti̱i̱t ɛn ɣän mä waŋ ɣä ŋa̱c. Bɛ la riɛk kä kɔ jɛn nɛ ram mä jiääk ciɛ ram mä gɔaa. Kɔ riɛkdɛ ɛn jɛn la kuɛ puɔr bɛn ɛ jɛn ɣän mä waŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ɣän. Bɛ la riɛk. Ko̱mi la riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ya duɔ̱ɔ̱r ya ŋa̱c. Pɛth mi ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c. Näk ɛ gaat tä thousand. Näk ɛ kɛ bɛ nä. Bat mi ya wä ŋa̱c run. Ɛ ram la wa käp ni jɛ rɛ wä ba yɔ̱a̱c ba jiök gat ɛmɛ. Tɛkɛ riɛk la dhimɛ riɛkdɛ ji̱ni läth jɛ lät. Ɛn la ŋäc rap ɛn la räp kɛ jɛ. Nɛn ki̱n ɛn täämɛ no̱o̱ŋɛ nɛy rɛ kɔŋɔ. Example ni dee la̱r yɛ bɛ Uganda. Nɛn ki̱n ɛn täämɛ no̱o̱ŋɛ Uganda wɛɛ ŋa̱a̱ni wä no̱o̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn guɔ̱n mɛ ca kɛ lim mɛ guärikä. Kɛ guärikä always. Ɛ jɛn ram min la ɣöö dee ji̱n wec dee kɛ jakä ɣöö ba kɛ spend kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö guärikä. Cieŋ ki̱n ɛn täämɛ ɛ how many thousand te kuɛ spend dhɔr mi cɔal kɛ Junub kɛ ɣöö jɛn ɛ guärikä jɛn. Kɛ guärikä ŋäcni jɛn ɣöö guärikä la kuɛ spend a thousand kɛ million ni. Kɛ ɣöö bɛ riɛk. Bɛ kulɛ wa̱cni ti kɔn in guɛc kɛ jɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö jɛn ɛ guärikä. Guärikä ram mi jiääk ciɛ ram mi gɔaa. A la̱r yɛn ɛ guärikä ram mi jiääk ciɛ ram mi gɔaa. Guärikä nɛn jɛ ram mi nani nɛn dɔ̱kandu mi yi rɔɔdu lep dɔ̱kan yɛ dee tia gui̱i̱tu mi yi rɔɔdu lep dɔ̱kan. Guärikä jɛ ram mi nani bä bɛ dɛn nɛ nyinku. The more mi yɛ ŋa̱c yɛn ɣöö yɛ i̱ dɛn nɛ yio̱w te kuɔr. The more mi tɛkɛ ka̱c mi mɔ pip ti bɛ ɣä kɔk kä ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn guärikä nɛ yɛ thilɛ guärikä mi la ɣöö mi bi wä jiääk guäm mi dɔ̱ŋ. Guärikä nɛ ram mi nani la ɣöö ni dɔ̱kandu. Ɛ la ɣöö ŋääthi jɛ biɛ jiö ji̱n wee bi ko̱o̱r ri̱ŋ kɛ $50. The more mi yɛ 100 mi yɛ wä jiɛ. Bɛ ri̱ŋ bɛ ɣä kɔk guäm mi dɔ̱ŋ kɛn kɛn pip ti kɔn dee kulɛ ka̱m ni kɛ ji̱. Cɛ lenyɛ nɔ la lenyɛ ji̱ ɛ la ɣöö lenyɛ ji̱ ɛ ram mi yɛn nɔ jɛn guärikä. Guärikä thilɛ gua̱a̱m bi ɛ define thi̱n. Guärikä go̱r go̱rɛ. Mi la bi ram mi tëk wi̱cdu go̱r guärikä bi ɛ jiɛ. Guärikä ɛn jɛ ram mi nani la ɣöö nä jɛn cäŋ jiɛ ŋäc mi jiɛ moc kɛ yio̱w te 100 la guiyɛ kɛ cɛt bɛ lunyä ji̱ muɔlä la guiyɛ ji̱ la bi stupid. Cɛ bi guiy ni ram mi dɔ̱ŋ inan bi ben kä ji̱ ɛ jɛ ram mi bi ben kä ji̱ ni muɔlä. Ciɛ moc yio̱w te 100 guärikä ram mi jiääk ciɛ ram mi gɔaa. Ɛn ɛ jɛ la̱r ji̱n ɛn gɔaa ni ɣöö ji̱ ri̱i̱ni ca luɔtdiɛn ya ŋa̱cni ɛn gɔaa. Guärikä ɛ jɛ ram mi nan in la ɣöö cieŋ cia rɔ̱dun ŋäc. Ŋäc in ɛ ga̱a̱cdɛ biɛ moc kɛ yio̱w te kuɔr. The next month ɛ jɛn the same person bi wä luny kä ji̱. Ciɛ ram mi te ni ɛ riɛk ni bi wä ben kä ji̱ ɛ jɛn the same person ni bi wä luny kä ji̱. Kɔn tiɛn ji̱n tiɛn rɔɔdu kɛ guärikä tiɛn rɔɔdu kɛ jɛ. Guärikä mi la guärikä tiɛn rɔɔdu kɛ jɛ mi yi rɔɔdu tit kɛ jɛ bi nyin ku diaal bikɛ riaar. Ko guärikä mi yɛ ben kä ji̱. Option dɛ mi mɔ option dɛ. Ɛ jɛn ɛ ti ɛn inan yi kam jɛ ɛ jɛn ɛ ti tɔ ŋuan ni kɛn ɛlɔŋ. Cɛ ŋäc ni jɛn ɔ ci gui̱c ni riɛkdɛ. Ko ɛ ram mi jiɛn ɔ jɛn ni ram mi mɔ guärikä. Bi ram inan ci mɔ guäri ini. Ji̱k jɛ la ɣöö tɛk kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ run ɛ 10 year guurɛ ji̱ kä media. Ɛ ram mi jiɛn ɔ. Thilɛ riɛk mi jäl kɛɛl kɛ jɛ rɛth thi̱n ɣöö guur in a thuɔ̱k. But guärikä the more nɛ cäŋ ɔ yi moc ni jɛ duɔ̱ɔ̱rɔ. The next 2 year mä ken yɛ moc, not even 2 year, next 3 month mä thilɛ mɛ kam jɛ. Bɛ yi block. Min cä kulɛ la kɛɛrɛ jɛ la wä la kua ɣɔaani yɛ piny. Kɛ ram mi yɛn ɔ jɛ ram mi la ɣɔaani yɛ piny bɛ ɣɔaani bɛ ɣɔaa piny for good. Ci ŋä block bi ku block kɛ the most block mɛ la wä. Mi thi jɛrɛ wa̱a̱dɛ jɛ la̱r yɛn ɛ gɔaa. Cä jäny ɛ puc mä ciɛ ŋuam bä jäny thi̱n tämɛ ta̱a̱ kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ 57. Nɛ mi thi nyɛrɛ wa̱a̱dɛ mi yi guic kuŋ disturb kɛ te la wä nɛɛni kä. Kä wi̱i̱ kɛ wä nyɔk jääk la ta̱a̱ kɛ restriction. Ko ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ca la̱th ɛn i̱ kɔn i̱ ca technology mɛ jiö na ŋäc yɛ yiëë ŋäc. Mi thi jɛrɛ wa̱a̱dɛ. Dee ni te kɛɛl kä Facebook, but mi cɛ lar ni ɣöö ji̱n bi restrict. Tëëkɛ mi cɔal kɛ restriction. Mi yɛ lar bi restrict. Thilɛ mi bi jäkä, ɛ ti kɔn ila ku repeat ni kɛ yi̱ bi jäkä. Bi moc kɛ tam ko nhɔkä ji̱. Ci kac ɛ gɔaa. But bi moc kɛ tam ni ɣöö cu ja bi repetition bi jäkä. Bi restrict. Kɛ less than 1 month. Kɛ go̱o̱ri jɛn ɔ bi wä car ɛn ɣöö what is going on? Ɛn mɛ la ja̱a̱ diɛr mi yɔal kɛ video mä te wi̱ni la jɔak yɛ jäni mɛ yɛ wä ɛŋu. La ta̱a̱ kɛ restriction. Media mɛ yiëë duŋ kacä. Cɛ ji̱n ɛn mɛ kui̱ diɛr mi yɔal kɛ technology. Nɛ mɛ cɔal kɛ restriction tɛ thi̱n. Cieŋ dee cɔl mɛ ci restrict, cieŋ dee cɔl mɛ cieŋ ɔ wä na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. But ɛn ram mɛ yɛ restrict. Ɛ ram mi la ta̱a̱ kɛ can ni nu wa̱a̱ ɛŋu la kuɛŋ disturb kɛ jɛ mɔ. Ɛ ram mi cakɔ cup kä 1 month ɛ ka̱n ɛ release kä restriction. Mi kenɛ wä ca̱r run kɛ muɔlä bä bɛ nyɔnä kɛ restrict ɛ jɔ. But ciɛ ram mi tekä long run kä mi takɔ kɛ long run kä ɣöö jɛn ɛ ram mi la ɣöö ɛ bä woc kä my entire life. Mi bakɛ bɛ la̱r yɛn te yɛn tɔ. Ba bɛ jiöön ram mi nan te mä por mä mɔ gat nyal, te mä por mä mɔ gat dhɔal. Cu ja nyuth yɛn pɛth. Cu ja nyuth yɛ ji̱ nyier. Ba na terä du. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk mi cɔal kɛ protection. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk mi cɔal kɛ self defense. Mi ken kɛ use in tɔ̱tɔ̱. Ɛn nɔ protection kɛnɛ self defense mi ken kɛ use. Ɛ ji̱n kɛnɛ kɛ nyin lɔrä. Nä duuni mi ya kam ji̱ Kuoth. Muc Kuɔth kɛ gööl. Muc ti ya kam ji̱ Kuoth kɛ gööl. Muc ca kam ji̱ Kuoth nɛ muɔɔrɛ wa̱a̱dɛ kɛnɛ guur la kɛ nɛy te gööl. Muc Kuɔth thilɛ gua̱a̱m bia wi̱i̱ study thi̱n. Go̱o̱rɛ ni kä muɔɔr kɛnɛ guur ɛ ŋot la ɣöö ken ni wä kä stem dɔ̱ŋ. Mi tɛkɛ ram mi lam ji̱ ɛ la ɣöö la lar jɛ ni ɣöö deri li̱w. Ɛ bi kulɛ buɔ̱m ni Kuothdu kɛnɛ ram mi la ɣöö la lam ji̱ kä within 30 second bɛ Kuoth jiö ni ɛ la rɛɛ kac ŋäcni jɛ ni ɣöö muc jɛ kɛ gööl. Tɛkɛ mi nan la ɣöö buɔ̱m ni Kuothdu mëë ci ca ɛ ci ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thi̱n. A jɛ lar ji̱ kä jɛ cu wi̱i̱du ni gɔaa. Mi bi tëk ɛ tëk mi gɔaa tɛk mi nan ni la ɣöö a cieŋ yɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä yɛ kɛɛr. Company dɛ is still running. Ɛ jɛn ɛ production dɛ is still running. Ɛ jɛn guam yɛn ɔ bɛ ku päl wanɔ. Cä cop kä like dirɛ mi yɔal kɛ ɛn jɛn a wärä mi go̱o̱rä mi te 1 minute. Bɛ ba̱ny yɛ. But lueek ni ji̱n ɣöö ji̱n mi tɛmɛ ya ka̱m ji̱ Kuoth ɛ gat nyal ɛ gat dhɔal. Cu ja biɛ nyuɔ̱th media mi wi̱i̱ nyuɔ̱th media ba na terä du. Ba nä rɔth kä ba nä pɛth. Bi guɔ̱n nyier ɛ ram kɛl in te ni ɛn däär. Ko the worst people ɛ rɔth kɛnɛ pɛth. Guɔ̱n nyier ɛ ram in te ni ɛn däär. Pacdɛ ɛ pac mɛ la ɣöö mi ken rɔ luäŋ thilɛ mɛ la luäŋɛ. But ɛn pɛth ɛmɛ ram mi la wä deeply ni puɔ̱nydu. Pɛth mi yɛn la ruacni jɔɔdɛ kɔn nuɔ̱ri. Kä ŋäcni jɛn ɣöö tɛ ram mi bä mi la wecɛ wä ŋuɛt tɛ bä kam nɛ ram mi la wecɛ wä ŋuɛt bä go̱rɛ question mark. What is the power? Ko nɛy rɛy a ŋäth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n pɛth ɛ human mi ya ŋäth. Ram mi la wecɛ ŋuɛt bä human mi ya ŋäth. Ɛ rɛw ri yɛn mi ya ŋäth ma ga̱a̱c rɔ̱dun jɔk. Ko̱n ɔ bi ŋɔaani bɛ wä la̱th ni puɔ̱ny ran ɔ. Kä yɛn cia yɛ ŋäth ɛn ɣöö tekɛ power. Bia ni nan in wäkɛ wä ka̱m raar ti kɔn ya la̱th puɔ̱ny ran ɛ raan bä cia yɛ bi ŋäth tekɛ power. Ma yɛn tiakɛ riɛk jɔk. Ti ti kɛ two power human. Tɛ la wä mä kin kɛ liŋ. Bä nyi kɛ piny. Kä ɛn kɛn the disaster wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mi wä tim ni ciep ciep, ciep ciep. Kɛ wä lath ni mi̱em, bɛ kɛ wä lath ji̱ gat. Ram mi yɛn a dee guic la wä thilɛ power. Ko dhɔɔt ɛmɛ tëë kɔn ɛn jɛn dhɔɔt in jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko̱mi liŋ in pɛth la liŋ jɛ jɛn cɛ mi̱em yɛ lath cɛ kɛ lath lɔɔc gat. Ɛ cɛ dir mi yual kɛ ciep ciep yɛ lath. Ram mi yɛn a dee dhɔɔt yɛ puc. What do you mean min dhɔɔt ni yɛ? Ɛ läth ɛ mi̱em ti tɔ̱ ni mi̱em bɛ kɛ wä nööŋ ni raar bɛ kɛ bɛ lath ji̱ gatdu kä ji̱n dhɔɔt yɛ. Ciɛn jɛn the same dhɔɔt in dhɔaani ni wur jäŋ mi jɔl kɛ Kiir. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri lɛn ɛ lään lään ɛ at this time. Kä mi yio̱w wä ni ɛn ŋuɛt jɛ ɛn a kuɛl ɛ wä käm ni raar wä ma this scenario ni kɔ ji̱n guic kɛn ɛn gɔaa ji̱n lään ni kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn in la wa bi jɛ ŋuɛt. What is the power mi wä ŋuɛt kɛ mi bɛ wä ka̱m raar ɛn dier mi yɔal kɛ ɛ ciep ciep mi te ya lath lɔc karɛ mi ni dier mi yɔal kɛ ɛ mi̱em te ya lath mi wä käm power ɛ ŋu. Well, bɛ ba̱ny yɛn wanɔ. Tirɛ, ba tirɛ ram mä la ɣöö ci muɔɔr ti̱ti̱ ti pay dapti. Ba tirɛ ram mä ŋäcɛ ɛn ɣöö tɔ̱ tekɛ community dan. Bye bye. Bia te mal.